Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak ṭunghmun khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 February ni 23 tlawngkai nikhat zing ahcun ramsung thuthang khaikhawm, nikhua thuthang, lehnak thuthang, CNDF sniper in ralhrang 10 an phil, hriamhrei ziangmawzat an lonsak, ralhrang pakhat a pe aw, nungdam in pakhat an kai. CDF Tonzang in ramri lan in sumpai an khonmi duhlonak CDF Thado in thu an suah. Kalaymyo Myanmar National Airway vanzam thlakhat sung a cawl ding. Mindat Kyaukphyu Saw zinpi an phit hrih ti pawl le ramsung thuthang dangdang, ramleng thuthang, a netabik ah Chin Info theihkohnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a tam deuh ding ruangah tawi famkim te ih run khaikhawm ka zuam ding ih a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ramsung thuthang khaikhawm. Mipi lam ih let aw ralkap in PDF pahnih that in ralhrang hnenah ralthuam a tlanpi. Sagaing ramṭhen Taze peng ah mipi lam ih let aw ralkap pakhat cun PDF pakhat a hngawng ah nam in a at ih a dang pakhat meithal ih a kah that hnuah an meithal laksak in Taze khuapi ralhrang ralkap pawl hnenah a tlanpi tiah thei a si. Hi ralhrang ralkap pa hi 2024 kum tir lamah khan ralkap dang 10 thawn Taze PDF pawl hnen ih ra let aw an si. Meithal an run tlansuahpit ruangah ting 70 laksawng kan lo pe ding tiah an tiam. Pek ih pek ti an neih lo hleiah PDF hruaitu pawl in meithal cu zuar in mawtaw an lei riangri. A rualpi 10 cu anmai khua le ram ah an tlung thluh zo ih anih cu sui laihnak hmun lam tla a hlawh a kual lawk. Kan dung February ni 18 ni ah khan an battalion ah a ra kir ih February ni 19 ni ah tuvekin PDF pahnih a that. A va vak tawi lawk ṭheu ih a ra kir sal. Kei cu ting 70 ka ngah lai ding si lawm tiah cat loin a rel ringring. Hiti mi that ih a tlansuah ding hi kan zumban lo lawlaw tiah Taze ih mipi ralkap pakhat cun a rel. Hi pa a tlansuah ih thaisun February ni 20 ni ah Taze peng Kungyu khua ih NUG sizung cu gyrocopter pathum in ralhrang pawl in bom an run thlak cih. KIA control ram hmun nga rori vanzam in bom an thlak. February ni 21 ni nikhat thil thu ah KIA control ram hmun nga rori ah vanzam in bom an thlak thu KIO in an phuang. Zinglam nazi 11 hrawng ihsi khan KIA Brigade 9, Brigade 8, Battalion 11nak, Brigade 3, Battalion 1nak hmun ti pawl ah hmun nga ruk lai ah vanzam in bom in thlak tiah KIO ih information ṭuanvo neitu Colonel Naw Bu cun a rel. Hi February ni 21 ni zinglam nazi 9 le khuai hrawng ah khan Phakan peng KIA Brigade 9 ih an headquarter sa ah vanzam in bom a thlak ih Myitkyina khuapi veng hrekkhat khalah pukpi ih voi tam zet an kah ruangah tualsungmi pathum in hriamhma an ngah tiah thei a si. Hi ni ah hin Ralkap Council Infantry Battalion 236nak cu KIA in an la fel thei. Ralhrang ralkap thi le tuahmawh aw an um hnuaihni. An battalion commander khal in hriamhma a ngah ih hleiah hriamhrei ziangmawzat an laksak thei a si. Cunhlah peng ah vanzam in bom voi nga a thlak. Sagaing ramṭhen Cunhlah peng nitlak lam Taphan Seih khua kiangah February ni 22 simlam nazi 1 le minit 37 ihsin nazi 2 tiang Tara-U Airbase ihsi hung zuang jet fighter pakhat le Monywa Nahmahkha ihsi hung zuang gyrocopter pathum in do awknak um riai loin bom voi nga an thlak tiah thei a si. Vanṭhatthlak zetin tuahmawhmi an nei lo ih tualsung mipi pawl cu ral an tlan tiah thei a si. Yi peng ah ralbawi pakhat le ralkap pathum an kap that. February ni 22 zinglam nazi 8 ah khan Mon ramkulh Yi peng Chaung khua ih Light Infantry Battalion 591nak ihsi patrolling ravak suak ralhrang ralkap pasarih cu Yi Bilu mipi ralkap Battalion 591nak in fit 300 dan hrawng ihsin an rak kap ih ralbawi bokhat Wayne Su le ralkap dang pathum an kap that. MA3 meithal zun khat, ziandawng 100 le ziandawng magazine kawp thum an lonsak tiah thei a si. Ralkap Council in ralkap lak dingah nunau hmin list an la thok rero. Shan ramkulh Taungci khuapi Bazar veng, Kan Auh veng le Hawkung veng ah tui February thla sungah hin kum 18 ihsi kum 27 karlak nunau tlong awl innsang nei lo pawl ih hmin list inn tin lut suak in an la. Cun Mon ramkulh Mawlamyine khuapi sung khalah kan dung January thla ihsi khan ralkap lut ding hrangah nunau hmin list an la rero tiah thei a si. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi sung khalah February ni 18 le ni 20 ni ah khan ralkap ṭuan ding hrangah nunau hmin list an la. Tuihrawng hi Monywa khuapi sungah nunau hlo an um phahphah ih tualsungmi pawl an thla a phang zet tiah thei a si. Myaung le Khin U ih vanzam bom thlaknak ah pa fa an thi, mi pasarih in hriam an tuar. February ni 20 ni simlam nazi 3 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Myaing peng Nabat khua ah Monywa Nahmahkha ihsi hung so gyrocopter pathum in bom an thlak ih U Thi Luen, Daw Wen Ma Yi, Daw Nu Nu Yi, Daw Yi Pyi le Daw Teng Teng Yi a tuahmawh ih mi pakhat cu thlaphan um dinhmun ah a ding. February ni 19 ni khalah khan Sagaing ramṭhen Khin U le Myaing peng ah Shwebo ralkap training nak hmun ihsi an hun thlahmi thihcilh drone in bom a thlak ih pacang kum 50 mi le a fanu kum 16 mi an thi. Cun nauhak kum 12 hrihruai mi pathum khal in hriamhma an ngah tiah thei a si. KNLA Company Commander Sawbah U Tit ralram ah a thi. February ni 19 ni zinglam nazi 9 le minit 27 ah khan Tanintharyi ramṭhen Tayat Chaung peng Wengwa kem do awknak ah Karen mipi ralkap KNLA Battalion 12nak Company 2 ih Company Commander Sawbah U Tit cu ralkap Council jet fighter bom thlakmi in a peh ngah ih ralram ah a nunnak a hlan. February thla zarh hnihnak ihsin KNLA le PDF ṭangrual in drone le pukpi thawn Wengwa kem an va sim ih ralhrang ralkap lam hin vanzam an hawi nasa. February ni 20 ni ih vanzam ih khawnga bom an thlaknak ah PDF pakhat khal a thi. TNLA le MNDAA an buainak Kuatkhaing vanzam in an hel rero. Shan ram saklam ih TNLA le MNDAA an buainak hmun Kuatkhaing khuapi cu February ni 20 simlam le February ni 21 zingpit ah khan ralkap council vanzam pathum in an hel rero tiah thei a si. Kuatkhaing ih MNDAA office le CCTV pawl cu TNLA in an va siatsuahsak ihsin an buai thok ih February ni 13 zan ah tla cun kah awknak tiang a suak. MNDAA ralkap hrekkhat hriamhma an ngah. February ni 19 zan ah khan Ngawhhnga khua ah kut an thlak aw lala. MNDAA ralkap 100 hrawng an ra thleng ih an sual awk buainak ah TNLA ralkap panga hriamhma an ngah. NUG kut hnuai PDF pawl le BNRA pawl Pale ih mah le mah an kah awk lai ah ralhrang ralkap pawl an salawm ah tla in gyrocopter ih bom an rak thlak vek khan tuih TNLA le MNDAA an buainak Kuatkhaing khal nelrawn Hayana in sapi pahnih sual aw a hel bangin ralhrang ralkap pawl in vanzam in an thlithlai rero a si. Taungta peng ih khua pahnih ralhrang in an ur, mi pasarih ralphaw ah an kai. February ni 20 zing nazi 10 hrawng ihsi khan Taungta khuapi ihsin ralhrang ralkap operation kawlam pakhat cun Lettecin khua luhhnawh ih an ur hnuah Ngiaungdu khua lut in phungki tlawng sungah bu an khuar. February ni 21 zinglam nazi 8 hrawng ihsin Ngiaungdu khua khal an ur lala ih a pang ih Chungci khua va luhhnawh in khuasung mi pasarih ralphaw ah an kai. Cuihsin Sintewah tiva kan in Phaya Hlah khua an lut sal tiah thei a si. Taungta peng sung khua 14 ih mipi pawl cu tu hi ral an tlan zok rero. Myitkyina Airport ih Myanmar National Airway vanzam bom in a ngah. February ni 20 zan nazi 8 luan hrawng ah khan Myanmar National Airway khualtlawng veivak phur vanzam pakhat cu Myitkyina Airport ihsi a pawhsuah zik zawngah vanzam meilam bom in a run ngah tiah thei a si. Mitsung Project thuhla ah tlangbawi U Tin Aung San Myitkyina khua thlen laifang a si. Ralkap Council cun KIA le PDF pawl kutthlak a si tiah an puh. KIA cun kannih kan si lo tiah an ṭang. Vanzam a pawhsuak zik a her awk laifang ih vun ngah a si ih vanṭhat thlak zetin passenger pakhat hman tuahmawh aw cu an um lo. Hi thil thleng ruangah Myitkyina Airport thla 3 sung an khar hrih ding tiah ralkap council cun an phuang cih. Ralkap lakthar 10 KNU kut ah an pe aw. Bagu ramṭhen Nyaunglipin District Chauhci peng sungih ralkap training a run 16nak ih zirsuak ralkap thar 10 cu KNU Brigade 3 kut ah an pe aw tiah thei a si. February ni 20 ni ah khan Light Infantry Battalion 598nak ihsi Myo Win Zaw kum 48, Tan Thi Aung kum 32, Caw Lin Thet kum 31, Ye Caw Tu Wen kum 34, Tin Maung Min kum 30 le Phu Ta kum 32 mi an pe aw ih February ni 17 ni ah khan Light Infantry Battalion 439nak ihsin Maung Tet Luain Su kum 34, Maung Tet Luain U kum 28, Chit Maung Maung kum 27 le Chit Ui Phiu kum 24 mi an pe aw. An zatein ralkap ding ih hranhram ih kaihmi hlir an si. Monywa ralkap gate kiangah nunau pakhat a thi, nikhat hnuah a ruang an la fang. February ni 20 simlam nazi 6 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Monywa khuapi sung khuapi helnak zin nisuahlam ralhrang ralkap pawl an duty-nak Kanta phungki tlawng kiangah nunau kum 20 mi hrawng hi thi hnai thawi a tlu tualsungmi pawl in an hmu. February ni 21 ni lawngah ralhrang ralkap pawl in a ruang cu an ra la. Ralhrang ralkap pawl duty-nak kawm ih hi nunau thi hi samkum a si ih bokbawn rawng hni a feng, zo a si ti an thei hliah lo. Tayatchaung, Kawlin le Kani peng ih khua pawl jet fighter le Y-12 in nikhat thil thuah bom an thlak ciamco. Tanintharyi ramṭhen sungih peng pathum ah February ni 20 ni hlir ah khan jet fighter le Y-12 in bom an thlak bor ciamco ih tualsungmi tuahmawhmi an nei tiah thei a si. February ni 20 ni sun dir hrawngah khan Tayatchaung peng ih Chauhchawng le a kiangkap khua pawl cu jet fighter le Y-12 in ṭum 20 lenglo bom an thlak. Pukpi khal in cat lawn an kap ih mipi tuahmawhmi an nei nain a zat cekci theih hliah a si hrih lo. Kani peng nitlak saklam ih khua pawl khalah simlam nazi 4 le minit 40 ihsin nazi 6 tiang Tara U Air Base ihsi hung zuang jet fighter pathum in bom voi sarih an thlak ih hi ṭum ahcun tualsungmi hriamhma ngah an um lo. Sagaing ramṭhen Kawlin peng le Cunhlah peng ritawknak khalah February ni 20 zingah khan jet fighter pakhat in bom a thlak ih tutiang ih theih cin ahcun tualsungmi hriamhma ngah an um lo. Monywa khuapi sungah ralkap mawtaw panga in mino 30 an kai. February ni 20 ni simlam nazi 4 le khuailuan hrawngah khan Monywa Pyidaungsu zinpi Sethmuhzung ṭit fehnak zin ah ralkap mawtaw panga in mino veivak 30 hrawng an rak kai ih Monywa khuapi sungah an phur. An sungkua pawl khal in tutiang an pehtlaih thei hrih lo tiah thei a si. Daw Ci Pia thubuai ah NUG dem an hlawh nasa, Daw Ci Pia bannak ca thehlut. A ṭuanpi bang mi 12 rori in milai covo palzutnak, eithupnak, thuneihnak dik lo zet ih hmannak le vuavang hrang boruak hainak case pawl ih an hekmi NUG tlangbawi surzung ih Permanent Secretary Daw Ci Pia cu NUG in board din in an hliakhlai hnuah a mawhnak zianghman kan hmu lo, a kut hnuai pawl awkam hrangin be nawn hlah seh tiah ralrinnak khauh zetin kan pe, tiin February ni 19 ni ah khan NUG cun thu an suah. Daw Ci Pia thu ih NUG thuthluknak hi dingthluk lairelnak a um lo. Dikfelte ih nan zoh sal lo asile NUG parah duhphorhnak kan tuah ding a si, tiin Myanmar ram sung hmun ruk rori ih CDM cozah hnaṭuan council paruk in thu an suah. NUG fimzirnak tlangbawi zung kut hnuai ih CDM hnaṭuan pawl khal in February ni 19 ni ah khan nan thil tidan a dik tawk lo ruangah tuikum cu tlawngta thar khal kan la lo ding ih kan cawl ding ti tiangin khauh zetin NUG an kar. NUG cun press conference an tuah cih ih NUG tlangbawi zokhal va sut uh nan zum lo le thlahlawh lamlam cu sim hlah, dothlengnak kan tuah a si hi. Cuih ruangah hi thu hi cu a har zet, asinain theitawp kan zuam ding. Thlakhat 50,000 cio lawng kan ngah ih hnipuan zun khat lei ding hmanah kan don aw nasa. Kan phone thlalang khal a kuai, kan computer khal a khing. Cuzat cun dothlengnak kan tuahzia cu nan thei mai ko ding, tiah NUG Union tlangbawi Doctor Zaw Wui Su cun press conference ah cun a rel. Daw Ci Pia hektu pawl cun amah le a pasal ih hleiah an sungkhat vuavang hna an thunmi pawl thawn nuamnung in an khuasa ih an uite pawl tiang sunglawi hlunghlai zetin birthday an tuahsak ṭheu. Simnem ah mawtaw in an uite pawl an vahpi detdo men. An hnaṭuanpi dang pawl cu palhrem in an sungkua in sumpai lut suak cazin an duhduh in an tawlrel tiah an hek. Daw Ci Pia ih eithupnak phorhtu pawl timi Facebook page an tuah ih a eithupnak le a thil ti dik lo pawl a cipciar in zapi hmuh thei in an tarlang fawn. Daw Ci Pia cun a bannak ca a thehlut ih dik lo zet ih puh a si thu le kilkhat ihsi dothlengnak ih a tel vivo ding thu a rel. Ramsung um pawl Starlink hmang ih harsa zet ih thuthang ngai an si ruangah kan thuthang a sau tuk pang ding ih hitiang hi ṭhenkhatnak si phawt aw sehla, ṭhenhnihnak ah tualsung thuthang le ramleng thuthang malte Chin Info theihkauhnak ngaitha zet a um lai ho khaw, zaangfah tein in va ngai pehsak dingah ka lo sawm.